Our area MP, Honourable Joash Nyamoko, our Speaker, Honourable Enock Okero, the professors in the house, and all other protocols observed. Good evening. First of all, I want to tender my, uh, my condolences to this family because we have really lost a great mind. Nikirudi hapa nikiangalia Honorable Abel ase ninye ng'irane ng'a cousin yane abete gontiga lakini etwarigereria ile eulogy imeandikwa hapa kama hukuenda class nimeona hapa better things are yet to Yaani nachia korigereria eulogy eria onye inche yanchenga iga abanto baminto tiga tosomie abana nario eulogy etari gototama iga nonya ninche eyankara naki narore ng'a tiga mbakwanere ekegusii tiga ntebe pole goche familia engima ya magwagwa na not mogirango engima na mwambugusi engima kiagera inche nomwanasiasa etwacha egere toremanie naende totebereranie nkaete ng'a rero Ntori goaka siasa nyinge, etorakunie ake. Tiga tokunie ake. Maega iga twarigirie oborai, naende oborai ng'a okorua abanto baminto? Nyasae. Onde bwensi gachorwe nabe ebarimo. Nyasae otoe ebirengererio bi'okomochora. Egento togosaba, twacha twereranie buya, egere twabangana twakora egasi ase engencho y'oboronge. Abanto baminto, siasa yabeire nyamira ane embe. Eye tokorwana nigo amatanga, tari ero siasa. Mogusie agataya nabana abo moki bakorwana nki bakobuna? Lakini orobere rende engera ne chisare chirabune ekiagera chigokonga at the same time. Gavana oito naigete kogonka gochi motwe ake na atotigerete nkona kogonka tore korwa nsaa. Batatoeti omwelekeo oroche ntobe abarai? Igo naye ngosaba iga, ntwarokwe chibroka chia siasa. Juzi iga ntori chibroka chia siasa ekegusii emokorwanera bedroom mogocha sitting room mwasekera abageni tari toche korwana ase abageni bakorete ki? Bare omweshimiwa oito gavana nomogirango omweshimiwa oito senator nomogirango omweshimiwa oito nyamoka nomogirango na inche omonyene na Abel ominto nabagirango tore. Inki totaikaransera nyomba torarosie amang'ana aito korwa nyomba? Rika tokoenda korwana, twarwanigwa, omoito oaka chinkobi, twarwanigwa, omoito orwa congratulations. Nintaete ntebe iga gaki abanto baminto ki morang'anchere? Tiga tobwatane ang'o buna riboa erimo. Kaa oborai obo bokorwa notia nabo torarere tweumie naende amatuko amange. Tiga nsabe ng'a omorembe obe ororo. Naende gavana oito through your patronage amo na omweshimiwa oito Nyamoko, torange rinto ntoranga toche tokwane tonagusukani iga. Onde gagokwana oyomino bobe, onde obwate omwabo okoroki? Obwate koboko oirwe aye? Mwana koigwa ng'a onde obwate omwabo obwate koboko oirwe esegi ime, oirwe obekerwe amatimo? Tiga torende obogambi bwaito bore nka. Naende Nyasae atwanchere, na inwe motosabere, ekiagera abananchi aba bara ebaturiretwe buna chirefari. Mbuya mono, Nyasae abansenerie, na inche narentire pole yane korwa.